Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Sahabat-sahabat dan kawan-kawan sekalian, saya ingin meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan pendidikan kanak-kanak. Kali ini saya tumpukan kepada berumur 6 hingga 12 bulan ya. Jadi kanak-kanak dah mula bergerak ya, mula lasak ya. Pada umur dekat menjelang 12 bulan tu ada yang dah pandai berdiri berjalan ya. Kalau tak pandai berdiri berjalan pun dia dah mula berdiri berpegang-pegang dengan kursi ataupun dengan dinding ya. Jadi kita boleh meneruskan aktiviti yang telah kita lakukan ketika mereka berumur 6 hingga 12 bulan. Kemudian satu lagi yang keduanya adalah kita banyak membacakan buku cerita kanak-kanak ya. Kita kena pilih buku cerita apa yang kita kena ceritakan ya. Kita membacakan ya, bersama-sama mereka ya, membacakan bersama-sama mereka supaya mereka tahu bahawa buku ni banyak pengetahuan di dalamnya, dan kita nak mendidik dia supaya dia ni suka membaca kan, sebab kita pun tahu bahawa ayat yang pertama diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Iqra, membaca. Jadi kita kena ajar anak kita supaya suka membaca sejak mereka kecil lagi. Jadi sama-sama kita bacakan buku cerita kanak-kanak lah yang sesuai dengan mereka. Tapi pastikan buku itu tidak menceritakan perkara-perkara yang bertentangan dengan akidah kita ya. Kadang-kadang kita cenderung kata bagi komik, cerita bergambar kan, kartun-kartun yang daripada luar negara misalnya kan. Jadi kartun-kartun tu walaupun kartun tu hanya dongeng sahaja, tapi kadang-kadang dia mempunyai unsur-unsur yang bertentangan dengan akidah kita kan. Misalnya selepas mati misalnya kan, kalau kita baik akan hidup semula dalam tubuh yang lebih baik misalnya kan. Jadi ini bertentangan dengan akidah kita ya. Kita selepas kita mati sampai masuk neraka, masuk surga, bukan kita masuk ke tubuh yang lain ya. Jadi ini adalah kita kena tengok ya, kita tengok apa namanya ni ya. Lepas tu kadang-kadang ada pula buku-buku tu yang menunjukkan bahawa robot lagi handal boleh menciptakan macam-macam perkara kan. Jadi ini adalah berbahaya kepada akidah anak kita kan. Jadi kita pilih buku, kita bacakan. Jangan biarkan mereka melihat iPad dan gadget yang lain ya, untuk melihat cerita-cerita mereka sendiri, pilih sendiri ya kan. Kemudian kita sendiri banyak bercerita kan, ceritakan rasul-rasul lah, rasul-rasul, sahabat-sahabat mereka, pahlawan-pahlawan dan orang yang berjasa banyak kepada kita lah, kepada umat manusia ya. Jadi sekarang ni banyak cerita lah kan, banyak cerita, dan cerita ni ya, apalagi kalau pada budak kecil, dia boleh membentuk konsep, dia boleh membentuk nilai, dia boleh membentuk kerangka pemikiran ya, the shaping mind, building characters ya, instilling values ya. Cerita-cerita ni bahaya kan kalau dia membentuk minda yang tak betul, karakter yang salah, dan juga nilai-nilai tak apa-apa nilai ya. Jadi kita kena bercerita cerita yang sebenarnya, yang wujud, yang sebaik-baiknya rasul-rasul lah. Nabi Adam ada, Nabi Yakub ada, Nabi Isa, Nabi Ishak, of course Nabi Muhammad lah yang paling banyak kita tahu kan. Jadi kita ceritakan ya. Juga sahabat-sahabat Rasulullah, mereka ni semua orang hebat-hebat ya, telah menyumbang banyak kepada peradaban manusia. Juga pahlawan-pahlawan kita kan, ataupun raja-raja dalam Nusantara ni yang telah banyak berjasa kepada kita pada hari ini ya. Kita ceritakan kepada mereka yang real, yang sebenar, bukan cerita dongeng ya. Dan yang seterusnya, kita memperkenalkan benda-benda dan makhluk-makhluk dengan apa saja yang ada lah. Kalau dalam rumah senang sikit, sudu misalnya ada sudu kat rumah kan, nak gunakan kursi ada, tapi nak perkenalkan gajah macam mana kan. Jadi kena digunakanlah buku-buku dan gambar-gambar ya. Nak perkenalkan kapal terbang misalnya, kapal terbang jet misalnya, kapal terbang A380 yang paling besar tu, ataupun kapal terbang Cessna yang kecil kan, roket misalnya kan. Kita kena gunakan gambar-gambar ya, untuk menerangkan sebanyak-banyak mungkin ya perkara. So kita kena ingat ya, Nabi Adam ketika diciptakan, Allah ajarkan Nabi Adam semua hakikat dan nama-nama benda-benda. Malaikat tak tahu, dia tahu. Jadi kita sebagai khalifah Allah di muka bumi ini, dan anak-anak ini adalah amanah yang telah diberikan Allah kepada kita. Kita ajarlah kan, kita ajar macam-macam, apa-apa perkara sajalah kan.
kita ceritakan. Bukan setakat nama je, tapi juga hakikat dan kegunaannya. Ya. Walaupun budak ni kecil lagi, tak faham lagi, tak apa, ceritakan. Kan, ceritakan pasal kura-kura misalnya, ayam misalnya kan, ayam menetaskan telur, telurnya sebagian dimakan, sebagian dieramkan, jadi anak membesar, jadi ayam kan, ayam bertelur. Jadi kitaran tu kita boleh ceritakan ya. Jadi kalau di rumah tak ada ayam, gunakanlah gambar kan. Kalau di rumah tak ada misalnya kapal terbang, memang tak ada kapal terbang kat rumah pun kan, kena ceritalah kapal terbang dengan gunakan gambar kan, digunakan engine jet misalnya, mesin jet, kapal terbang tu kan, ataupun kereta kan, kereta di rumah kita adalah kereta, boleh dah tunjuk dia kan, oh ini gearbox kan, ini engine, ini tayar dibuat daripada getah misalnya kan. Jadi kita kena ceritakan sebanyak yang mungkin ya, supaya mereka mempunyai perbendaharaan kata dan juga pengetahuan yang luas sebanyak-banyak yang mungkin ya. Kalau ada pokok pisang, ceritalah pokok pisang. Kalau tak ada pokok pisang kat rumah, ambil gambar pokok pisang kan, ceritalah pisang dia ada jantung, dia ada buah. Kalau pokok-pokok dia ada bunga, kemudian ada datang kumbang mendebuakan bunga jadi buah kan, buah kemudian membesar, kita makan, bijinya dibuang jadi pokok pula, ditanam jadi pokok pula, pokok berbuah, macam tu kan. Pokok pula ada daun mengisap karbon dioksida, fotosintesis dan mengeluarkan oksigen, kita isap oksigen misalnya, kita keluarkan karbon dioksida. Jadi macam itulah kita kena cerita detail sedetail yang mungkin kepada anak-anak kecil ini. Walaupun mereka tak faham, cerita sajalah, tapi jangan lama-lama lah. Anak-anak ni biasanya 2 minit dia tak boleh dah kan. Dia 2 minit terus kita, kalau dia mula dah tak ada ke arah lain pemikiran dia, kita stop dulu kan, kita cerita benda lain pula kan, macam tu ya. Jadi macam itulah anak-anak kita supaya dia kaya dengan pengetahuan ya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.